O godzinie 7:50 rano 16 października 2025 roku kolumna złożona z 22 rosyjskich pojazdów opancerzonych, największa podgrupa licząca 11 pojazdów, wliczając czołgi i bojowe wozy opancerzone, opuściła rejon Malanify. Cicho posuwali się w kierunku Szakowa, pozycji, w której rozmieszczono rosyjskie działa artyleryjskie, aby wesprzeć ofensywę w kierunku Doili. Ale nikt z nich nie wiedział, że każdy ich ruch był blokowany przez elektroniczną sieć kontroli ognia z zagranicy. Z grzbietu oddalonego o 9 km na południowy zachód bezzałogowy samolot rozpoznawczy Furia podążał za kolumną przez 15 minut, rejestrując prędkość, szyk i moment, w którym każdy pojazd przekraczał stałe znaczniki. Zintegrowane czujniki FLUR analizowały temperaturę silnika, aby określić, które pojazdy były mocno obciążone, a które pełniły funkcję platform dowodzenia. Wszystkie dane zostały zaszyfrowane i przesłane bezpośrednio do wysuniętego Centrum Dowodzenia Artylerią, gdzie przygotowano już trójwarstwowy plan zasadzki. Na ekranie dowódcy cele były wyraźnie widoczne. Grupa wiodąca składała się z 6 pojazdów: 2 T-70, 2 B-3, 3 BMP-2, 1 wozu rozpoznawczego BRDM-2, grupy środkowej z 8 pojazdów, 2 wozów dowodzenia BRM, 1K, 2 wozów amunicyjnych EURAL, 4320, 3 MTLB z przyczepami do napraw polowych, 1 pomocniczego wozu paliwowego, grupy tylnej z 8 pojazdów, 3 BMP-3, 2 czołgów T-9A, 3 wozów paliwowych KAMAZ. Szacuje się, że łączny ładunek logistyczny obejmował ponad 15 ton amunicji artyleryjskiej, materiałów wybuchowych, paliwa i sprzętu technicznego. Wśród ładunku znajdowało się około 12 ton pocisków artyleryjskich kalibru 122 mm, około 320 do 360 pocisków, co wystarczyło, aby klaster artyleryjski mógł prowadzić ogień przez 72 godziny bez przerwy. 21 000 litrów oleju napędowego rozdzielono na 3 ciężarówki KAMAZ, co wystarczało na zaopatrzenie czołgów, artylerii i jednostek zmechanizowanych w paliwo na 2 do 3 dni ciągłych działań. Węzeł naprawczy w terenie przewoził sprzęt spawalniczy, sprzęt ratowniczy, zapasowe zestawy gąsienic, generator i techniczne systemy reagowania na front. Na 2 pojazdach BRM-1K zamontowano systemy łączności umożliwiające dowodzenie i kontrolę, co pozwoliło na koordynację działań artylerii, bezzałogowych statków powietrznych i piechoty w tym rejonie. Dysponując zaledwie 22 pojazdami, mogli oni przez 3 dni prowadzić ofensywę do Orelia, utrzymując zabójcze tempo operacji, chyba że zostaliby zatrzymani. Poruszali się w sposób zorganizowany z prędkością przelotową 40 km na godzinę w formacji częściowo bojowej, częściowo logistycznej, tuż po opuszczeniu osłony stałego kompleksu obrony powietrznej. Od tego momentu kolumna pozostawała sama przez 20 do 25 minut, wystawiona na działanie otwartego obniżenia terenu, otoczonego rzadkimi lasami sosnowymi i bez żadnych punktów obserwacyjnych, zanim dotarła do punktu zbornego na skraju Szakow. Na tym odcinku kolumna trzymała się osłony drzew, licząc na to, że pozostanie ukryta. Nie wiedzieli jednak, że dzięki precyzyjnej sieci wywiadowczej Ukraina znała już czas przybycia, trasę i zaplanowała idealną pułapkę, aby ich wciągnąć. Zespoły rozpoznawcze wcześniej przeszukały trasę. Droga, którą musiała obrać kolumna, z jednej strony zasłonięta radarem przez las, a z drugiej przez otwarte pola bez punktu zwrotnego, była idealna do przeprowadzenia 3-etapowego ataku z niemal zerową szansą na ucieczkę. Ukraińskie oddziały FPV Kamicazji zostały rozmieszczone o świcie. Każdy zespół składał się z 2 dronów ukrytych w opuszczonych budynkach mieszkalnych na północ od Szakow. Niski teren z gęstymi krzewami i polami ryżowymi, które doskonale nadają się do kamuflażu. Każdy dron przenosił głowicę penetrującą o wadze od 2,5 do 3 kg, zaprogramowaną tak, aby dokonać samozniszczenia po 4 minutach, jeśli nie trafi w cel. Systemy naprowadzania dostrajano za pomocą ortofotomapy z bezzałogowego statku powietrznego rozpoznawczego, co umożliwiało dronom przelot na małej wysokości nad stanowiskami, unikanie narażenia na promieniowanie radiowe i omijanie tymczasowych nadajników umieszczonych przez Rosjan wzdłuż trasy. Tymczasem zespół inżynierów Azowa przygotowywał miny detonowane zdalnie. Ładunki PTKM-1R i TM-62 nie zostały przygotowane w celu natychmiastowego zniszczenia, lecz w celu zmuszenia dowódców rosyjskich do podjęcia błędnej decyzji. Gdy przednie koło najedzie na minę, instynktowną reakcją jest rozproszenie się, zjazd na otwartą przestrzeń lub zatrzymanie się, aby ocenić sytuację. To właśnie wtedy zaczynają pojawiać się luki w formacji.
Gdy pojazd dowodzenia lub wóz z amunicją zostanie wypchnięty poza środek kolumny, staje się on odizolowany. Łatwo go zablokować, a wówczas jest najbardziej podatny na zniszczenie. Kluczem do sukcesu jest zgranie czasowe. Gdyby kolumna spóźniła się minutę, mogłaby dotrzeć do osad cywilnych. 1 minuta za wcześnie i artyleria chybiłaby celu. Ale jeśli atak nastąpi w tym samym momencie, uszkadzając zaledwie 2 lub 3 główne pojazdy, cała linia frontu będzie musiała się zatrzymać. W odległości 3 km dron Mavic 3 pracował na wysokości 120 metrów, przechylając się w celu utrzymania odpowiedniego kąta śledzenia. Parametry GPS, przesyłane obrazy i algorytmy rozpoznawania celów pozwoliły zespołom obserwacyjnym na ustalenie konkretnych smug cieplnych i odległości między pojazdami. Na zdjęciach w podczerwieni pojazd dowodzenia świecił jak bijące serce, gorący i stabilny dzięki ciągłej pracy systemu łączności. Cysterna z paliwem znajdowała się z tyłu, przykryta plandeką, ale ciepło uciekające z dystrybutorów ciśnieniowych było widoczne jako długi, jasny ślad na chłodnym gruncie. W centrum dowodzenia, oddalonym o ponad 10 km od miejsca zdarzenia, wskaźniki na ekranach nieustannie się zmieniały. Wiatr południowo-zachodni, Beaufort 2, widoczność 3800 metrów. Strona rosyjska, bezzałogowy statek powietrzny nie został wykryty, radar kierowania ogniem nieaktywny, walka elektroniczna nie została jeszcze wszczęta. Wtedy pułapka się zamknęła. Wszystko czekało. Czekamy, aż kolumna przesunie się dokładnie o 1400 metrów. Oczekiwanie, aż pojazd dowodzenia wjedzie na polanę między 2 pasami drzew, gdzie artyleria będzie mogła uzyskać najlepszy punkt namiaru. Czekamy, aż wiodąca ścieżka wytyczy wcześniej wyznaczoną kolejnę. O godzinie 8 Furia poinformowała, że kolumna skręca w stronę skrzyżowania Szakow. Przyspieszony BMP-2 w ołowiu. Za nimi podążały 2 czołgi ustawione w odległości 35 metrów od siebie. Wóz dowodzenia BRM-1K wjechał na wyznaczoną polanę. Współrzędne oznaczono 3 dni wcześniej. W centrum dowodzenia dowódca brygady Ozow nawiązał 2 zaszyfrowane linie. Przejdź do Alfa, potwierdź. BAT 270, cel GR 6229, odpalić 1. Zasadzka rozpoczęła się natychmiast. Rakieta artyleryjska M270 oddała strzał. Z pozycji Zanowa Pil zaprogramowano wybuch salwy głowic kasetowych M30A 1 GMLRS, rozrzucając śmiercionośne odłamki wzdłuż korytarza. 23 sekundy później głowice eksplodowały jednocześnie w odległości 20 do 30 metrów nad elementami ołowianymi. BMP-2 został trafiony. Pierścień wieżyczki został zniszczony. Z przedziału amunicyjnego wydobywał się dym. Załoga opuściła statek przez włazy. BMP-3 uderzył w lewy pas jezdni. Stracił równowagę i przewrócił się w rowie. Jeden z pocisków T-72B-3 minął samolot i wleciał na skraj pola, tracąc możliwość poruszania się. Drugi T-72B-3 został uderzony odłamkami, które powstały niemal po eksplozji. Nie odniósł poważnych uszkodzeń, ale oderwał się od formacji i został zmuszony do zatrzymania się w celu przeprowadzenia kontroli. W mniej niż 40 sekund po pierwszej salwie rozkaz wymarszu załamał się. Pojazdy gwałtownie cofnęły się i rozjechały na obie strony pola. Komunikacja wewnętrzna została przerwana. Każdy element pojazdu improwizował, próbując skręcić lub znaleźć drogę ucieczki. Podczas gdy w formacji panował chaos, w podwozie amunicyjnym Eural 4320 eksplodowała mina kierunkowa PTKM-1R. Tylna oś została zniszczona. Rozrzucono luźne pociski kalibru 122 mm. Doszło do wtórnych detonacji, w wyniku których powstała kolumna ognia o wysokości niemal 10 metrów i fala uderzeniowa. Samolot BRM-1K, znajdujący się tuż za nim, został mocno uderzony odłamkiem w maszt radiowy. Centrum dowodzenia zostało zniszczone. Pojazd wpadł w pole i zablokował się na przednim podwoziu. Drugi Ural był oślepiony brudem i gruzem. Załoga straciła kontrolę nad kierunkiem lotu. Ciężarówka MTLB, ciągnąca przyczepę naprawczą, próbowała wydostać się z zakrętu, ale jej gąsienice ugrzęzły w błocie. Pozostałe pojazdy zaczęły rozjeżdżać się po polach, szukając drogi ucieczki, nie zdając sobie sprawy, że te boczne trasy prowadziły właśnie tam, gdzie Ukraina przygotowała więcej min TM-62 i PTKM-1R. Kilka sekund po tym, jak kolumna się rozproszyła, BMP-3 stoczył się na minę boczną i przewrócił. Wieżyczka oddzieliła się od kadłuba. Zaraz potem T-9A, wjeżdżając na ten sam pas ruchu, zdetonował kolejną minę. Jego nos zapadł się.
a spod niego zaczął buchać czarny dym. Z walki wycofano jeszcze 3 pojazdy. Kolumna znalazła się w pułapce. Z przodu, z tyłu, w bagnie, z tyłu, w ogniu i wśród szczątków. Każda droga ewakuacyjna była zablokowana przez te same objazdy, którym dowódcy ufali. Ale strajk się nie skończył. Gdy ranna formacja wiła się, nadleciały sępy. O godzinie 8:10 drony samobójcze FPV z brygady Azow, rozmieszczone 2 km od miejsca zasadzki, wystartowały w kształcie wachlarza. Pierwszy z nich uderzył w BRM-1K od południowego wschodu z prędkością 130 km na godzinę, przebijając skrzynkę sterowania radiowego. Eksplozja była precyzyjna. Chata zniknęła. Centralny węzeł dowodzenia został usunięty. Drugie uderzenie miało na celu transport paliwa do tyłu Kamy. Dron wbił się do wnętrza zbiornika i eksplodował, powodując eksplozję ogromnej kuli ognia, która pokryła kotleta czarnym dymem. Trzeci nadleciał od zachodu, celując w BMP-2, który obracał wieżę. Dron uderzył w zespół napędowy, niszcząc główne sterowanie działem. Krótki, gwałtowny wybuch od wydania rozkazu do ostatecznego trafienia FPV. 6 minut i 41 sekund. Nie zanotowano żadnego ostrzału, żadnego stłumienia, żadnej ulgi. 10 minut po ostatnim ataku od północy nadciągnęły grupy rozpoznawcze, wykorzystując nisko lecące drony i kamery zamontowane na hełmach, aby udokumentować miejsce zdarzenia. Zdjęcia potwierdziły całkowite zniszczenie 9 pojazdów pancernych, unieruchomienie 4 pojazdów opancerzonych, porzucenie 4 pojazdów i zaginięcie 4 innych. Do roku 850 cała kolumna rosyjska w korytarzu Malanów-Kaszakow została zneutralizowana. Atak Dorilia przerwał główną linię zaopatrzeniową rosyjskiej grupy zadaniowej z Szakowa do Makielskie. Czołgi i artyleria czekające na dostawę pocisków, paliwa i części zamiennych od zaatakowanej kolumny zostały pozostawione suche. Rosyjska brygada zmechanizowana, której powierzono zadanie ataku na zachód, była zmuszona odłożyć planowany przełom. Nie z powodu braku ludzi, ale z powodu braku amunicji i paliwa. W sąsiednich sektorach Ukraina odnotowała 36% spadek liczby rosyjskich pocisków artyleryjskich wystrzelonych w ciągu 48 godzin po zasadzce. Niektóre jednostki pancerne odwołały plany ataku, przeszły do obrony pasywnej lub zwróciły się o uzupełnienie zapasów do wschodniej flanki. Presja logistyczna przesunęła się do tyłu, blokując i tak już przeciążoną rosyjską sieć dostaw. Pod względem organizacyjnym Doropilia wymusiła natychmiastowe dostosowania ze strony Rosji. Trasa przez Małankę została uznana za strefę wysokiego ryzyka, co zmusiło kolejne konwoje do korzystania z objazdów przez Nowadonki lub korytarze drugorzędne, co wydłużyło czas tranzytu z 2 do 6 godzin. Zakazano przewożenia konwojów w dużych grupach. Transport podzielono na mniejsze grupy po 4 lub 5 ciężarówek, co zmniejszyło tonaż jednostkowy, ale powodowało zatory transportowe i znacznie zmniejszało przepustowość. Jednocześnie zwiększono liczbę eskort. Więcej obrony przeciwlotniczej krótkiego zasięgu, jak ZSU-23 lub TORM-2, a także dodatkowe jednostki walki elektronicznej. Eskorty oznaczały mniejszą liczbę jednostek bojowych na linii frontu. Co najgorsze, każdy korytarz zaopatrzeniowy wymagał teraz udziału zespołów oczyszczających trasę, aby ją otworzyć, przez co każda misja stawała się dłuższa, bardziej wymagająca pod względem zasobów ludzkich i dwukrotnie bardziej ryzykowna. Zmiany te nie przyniosły Rosji natychmiastowej straty, ale zmusiły Moskwę do poświęcenia czasu, paliwa i zasobów technicznych, aby utrzymać dotychczasowe tempo operacyjne. W nowoczesnej wojnie, gdy tempo zostaje ograniczone, a koszty operacyjne podwojone, a nie osiąga się przełomu, zaczynasz przegrywać, nawet jeśli jeszcze nie jesteś pokonany. Na polu informacyjnym Ukraina nie przepuściła szansy. Tego samego dnia brygada Azow opublikowała 2-minutowy film z bezzałogowego statku powietrznego. Nagranie mówi samo za siebie. Opuszczony T-72 na środku drogi. Wieżyczka odchylona o 45 stopni, niczym złamany kark. Zwęglony na czarno BMP, którego gąsienice zostały odrzucone na odległość 15 metrów od kadłuba. BRM-1K, centrum dowodzenia kolumny, zredukowane do dymiącej stalowej ramy. Obrazki szybko rozprzestrzeniły się za pośrednictwem Telegramu, wojskowego TikToka, prasy zachodniej i rosyjskich mediów opozycyjnych. Międzynarodowe media określiły to jako podręcznikowy przykład wielowarstwowego łańcucha zabijania, obejmującego rozpoznanie, precyzyjną artylerię walki elektronicznej, miny kierunkowe, drony kamikaze i rozpoznanie po uderzeniu. Nieszczęśliwy traf, ale zorganizowany łańcuch zniszczeń, warstwa po warstwie, minuta po minucie, rzut po rzucie. Wpływ psychologiczny był drastyczny.
Kiedy dobrze zorganizowana kolumna z czołgami, uzbrojoną eskortą i pojazdami naprawczymi może zostać unicestwiona w ciągu 7 minut za pomocą dronów i precyzyjnych rakiet, przesłanie jest jasne. Nigdzie nie jest bezpiecznie. Porzucanie pojazdów przez wojska i wycofywanie się pieszo przez pola nie jest oznaką taktycznej porażki, a raczej atakiem na organizację kampanii, jej logistyczny kręgosłup. Dla Ukrainy Dorbilia była czymś więcej niż tylko sukcesem taktycznym. Udowodniono, że nawet nie mając przewagi powietrznej ani dużej siły ognia, można spowolnić postępy poważnej ofensywy dzięki danym, organizacji i reakcji w czasie rzeczywistym. Dla Rosji było to ostrzeżenie. Konwoje zaopatrzeniowe, nawet opancerzone i eskortowane, nie są odporne na zasadzki zaplanowane wcześniej w oparciu o analizę zachowania, współrzędne geograficzne i taktyczne martwe pola. W roku 2025 pole bitwy pod Doneckiem nie jest już miejscem, w którym kolumny zmechanizowane mogłyby poruszać się w ciszy. Kilka minut nieuwagi może zamienić całą formację w wraki rozrzucone po polu.